Ngisondela kuwe, ngisondela kuwe, ngisondela kuwe, ngisondela kuwe, Thixo wami. Ngisondela kuwe, ngisondela kuwe, sondela kuwe, Thixo wami. Ngisondela kuwe, ngisondela kuwe, sondela kuwe, sondela kuwe, Thixo wami. Ngisondela kuwe, sondela kuwe, sondela kuwe, Thixo wami. Cela ke sifundiswe lenkosi incwadi yezenzo chapter number 16 verse number 32 33. Sibe sesifunda incwadi yamaHebhere chapter number 4 verse 13 wakhona. Incwadi yabaseThesalonike yokuqala nayo jonga. Yona chapter 4 verse number 3 wakhona no verse number 7. Masiqale kule yezenzo siyiphendule imibuzo ethi why kufanelekile amakholwa abhaptize. Sachaza ubhaptizo ubhaptizo. Sachaza into yoba umntu ubhaptizwa kangaphi. Siphendule apho. Siphendule ukuba sibhaptizwa kuba uYesu wasiyalela ukuba masibhaptizwe. Ubhaptizo lokungcwatywa nokumanywa komntu uKristu. Sachaza uba kuxhomekeka uba umntu lo uguquke kangaphi okanye uyeke kangaphi ukholo, ubuyela kangaphi kuYesu. Inguquko nganye xa umntu waphuma kuYesu emzimbeni waphila ngomzimba wakhe esonweni phandle, xa ebuya esamkela uJesu elahla izono udinga uba asiwe emanzini, abhaptizwe ngamanzi, abhaptizwe ngomoya oyingcwele. Kuba incwadi kaJohn 3 verse 5 itsho uba akukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya ngeke alawulwe Thixo. Eso sizathu ke kuyanyanzeleka uba
ubhaptizwe nakangaphi. Xhomeke kuba wena uhleli kangakanani enkosini. Sichaza ukuba uyaxhomekeka elibhaptizweni ukuba uhleli ubuya kangaphi ekukholweni. Uma wakholwa kakanye nobhaptizo bakho luzoba lunye. Zizinto ezake zabaluleka ezo. Ndifuna ke siqaphele uba ngokwaseBhayibhileni sachaza uba ngubani ke ofanele ukubhaptiza. Sayiphendula lo mibuzo uba ngokholwayo obhaptizwayo. Siyeva ngokholwayo eguquke aphinde azinikele ngokupheleleyo kuYesu. Lo muntu ofanele amanzi. Siyeva sichaze nobhaptizo uba lokhu kubuziswa kwesazela esihlambulukileyo kuThixo, ukwenziwa kwesithembiso. Umuntu lo ukholwayo wenza isithembiso kuYesu. Siyeva thembisa uThixo kuthiwa ke yenziwa lento ngomxhelo wakho wonke. Siyeva so abantu abayibhaptizweni chaza futhi into yoba xa uyobhaptizwa uyomemeza, uyobhengeza, uyozixela kwihlabathi into yoba mna ngoku ndingumlandeli kaYesu futhi nditshintshile, izono ndiziyekile. Siyeva yiyo le nto lufaniswa nomtshato, ubhaptizo. Umema abantu ubaxelela ngothando onalo ngalo mntu utshata naye. So ngokuphandle, so noYesu ke xa abantu beguqukela kuye bahamba bawuxelela ihlabathi ngamanzi uba bona bayamthanda uYesu ebebekade bemthuka. Siyeva bathandekayo. Uzophendula umbuzo othi umele ubhaptizwe luthatha ixesha elingakanani ubhaptizwa wenziwe. Fanele uhlale ixesha elingakanani ukuze ubhaptizwe. NgokweBhayibhile ubhaptizwa kumelanga uba sithi mhlawumbi luthatha ixesha elingakanani. Le nto siyenzayo sithi ubhaptizwa ngeke ukwazi ukuthi usanda kusindiswa ubhaptizwa you 2 weeks 1 day ubhaptizwa. Ubhaptizwa ungabhaptizwa nge-1 day xa uguquke manyala. Into ebangela uba bekudileyise sithi awunokwazi into yoba kwayimeseji le uyishunyayizwayo. Kuyenzeka uba wena ungazilahli izono. Siyeva ungaguquki wena. Kufuneka sithathe ixesha ukuba sikwakhe ngenxa yoba ixesha lanamhlanje abantu banamhlanje abancami ngoku. Siyeva abanantliziyo ifanayo nalaa ntliziyo yakuqala, seliqhelekile ivangeli. Siyeva ngelaa xesha umntu esiye sifike kuye engazange wasindiswa. Siyeva engalwazi usindiso, engaluqhelanga usindiso. Ukufika ushumayeza umntu ngoJesu, amamkela uJesu nyhani, avele umntu akhawuleza abhaptizwe ngamandla kaNgcwele ngoba uyayiqala le nto, uyayethuka le nto, intsha kuye le nto. Ngoku sifica abantu kudala bekhonza kodwa benalwazi. Ithani amen. Isalvation seyiqhelekile. Indaba kaJesu ayitshanga, indaba yokusindiswa ayitshanga. Siyeva abantu bakwazi ukusindiswa umuntu ezijolele athi kodwa usindisiwe. Uyabona engehlukananga nanto kodwa engayekanga uba sengozweni futhi ekhonza, ekuweshifu, eshumayela, kodwa ezenza zonke into ezenziwa ngaba athi abasindiswayo. Siyeva ezenza yena engafuni ukubonwa ngabantu bonke kodwa ezenza ezi zinto. Siyeva so xa kufika imeseji ke ngoku uzawuthatha ixesha ukuyiqhelile le. Siyeva uyayazi kudala kuthethwa ngala magama, sifike namagama amatsha nathi sifika noYesu lo athi yena unaye kodwa ephila ezintweni ezingenabuthixo. Amen. Ndifuna ke sifunde
encwadi yezenzo 16 verse 32 sibona uba ngokweBhayibhile ubhaptizwa kwanamhlanje depending ekuguqukeni njengetheko elathi lana lathi nanga amanzi kwalana uba ndibhaptizwe yayililo elalifuna ntoni ubhaptizwa kuba xa uguquke manyani ngendlela right uyalonxanelwa ubhaptizwa kodwa lonke loo nto idipenda ekuguqukeni umntu because ubhaptizwa ukususela zinikele enkosini uYesu uyakusindiswa xa uzinikele. Siyabona ukuthi yes luphushwa ubhaptizo lwamanzi yindlela ozinikele ngayo enkosini uba uYesu ela ozinikele ngayo iyathetha kulo muntu ozobhaptizwa. uPawulos wabachazela kodaba lwenkosi bonke abasendlini yejele. Uthi umbhali ke kanye ngalo yure eva ngazo ezindaba ujela wathabatha lo mfo bahlamba amanxeba abo wabahlamba amanxeba abo oPawulos waza wabhaptizwa wabhaptizwa kanye ngalo yure ujele owayezinikela ngayo. Siyabona okokubahlamba amanxeba wayebonisa ukuzisola ngesenzo ebesenzile. Siyabona bonakalisa ukuzisola ngesenzo ebesenziwe kwaba bantu abashumayelayo waze wabahlamba waze kwangalo yure wabhaptizwa yena nosapho lwakhe. Siyabona so depending ubhaptizo kulo muntu uguqukayo not kumshumayeli. Siyabona yes uma abantu bephenduka ngokunyanisekileyo ayikho into enokubathintela elibhaptizweni. Fana nomoya oyingcwele ubhaptizo lwakhe ncamashi nolwamanzi. Uma umuntu ezinikele enkosini ngokupheleleyo asibikho isizathu sobuthixo amdileyise ukumnika isipho. Uyampha umuntu isipho sikamoyingcwele. Umuntu uyasiwa emanzini othe wazinikela ngokupheleleyo uYesu, not ngokwasecaweni, not ngokwase uba lo muntu ebona abanye beyobhaptizwa. Kufuneka lo muntu yena aqale azinikele ngokupheleleyo kuYesu. Wona uzakwazi lo muntu ukuzivuma azixele izenzo zakhe. Amen kodwa. Amen. Baptizo luyadimanda umuntu othethayo, luyadimanda umuntu ozivumayo izono zakhe. Wandula wabhaptizwa lo mfo yena. Uchapter 2 wezenzo simfunde uverse number 43 wakhona. Yezenzo chapter 2 verse number 43. Intando yamakhono okuqala. Miqondiso nemimangaliso emininzi ayenza abaphumuthi bonke abakholwayo bahlala bebambene bedlulana babenazo omnye nomnye. Of verse number 41. Verse number 41. Abantu abaninzi balomkela oludaba baze banamkela oludaba babhaptizwa aba babehlabekile. Esithi uPawulos uPetros kubo athi guqukani ukuze nibhaptizwe kuze zicikwe izono zenu. Kuthiwa ke balamkele oludaba lokuguquka kwabo baze aba bantu babhaptizwa ngoko nako. Siyavana yiyo lento sithi kudependa ekuhlabekeni ekujikeni kwalo muntu kwindlela anyaniseke ngayo xa eguquka uThixo. Amen kodwa. Then
ngoko nangoko bathi babalamkela oludaba babe sebeyabhaptizwa abo bazalwane. Igama lenkosi malibonke. Once uguquke, once uzinikezele kuKristu uJesu bazalwane ngokupheleleyo uyabhaptizwa ngoko nangoko. Lento ixhomekeka ubhaptizo kulo obuyela enkosini. Amen enkozweni. Ngoba ibhaptizo lufuna inhliziyo ebanjiweyo kuKristu. Once ubambeka inhliziyweni, abanye abantu babuza uba ndingayenza njani into ethile, ndingayenza inguquko ekufosela ekulungiseni nabantu. Siyeva inguquko ekunyanzelisayo, inguquko ekuncedisayo xa kufuneka uzihlambulule. Amen enkozweni. Ngoba inguquko isusa pride ethi uzawuzidelisa ngabantu, uzawuzithi i-pride. Once uguquke iyabulawa i-pride emntwini. Ncwadi yamaHebhere chapter number 4 verse number 13. Ufanele ke ngokube ngumuntu ozihlambululayo, ongafihlanga nto. Njengoba sithetha ngomoya ingcwele nje apha bazalwane, siza announce usuku ngekudala sisaniva ngokuba niyalivana ilizwi, kuba umoya ingcwele lo awuvele wehle ebantwini ngokubathandazela, kodwa umoya ingcwele lo wehla xa abantu beliva ilizwi likaBaba. Yiyo le nto sinithishayo, sifuna unithisha nifike kwinqanaba esivayo uba niyayiva le nto ethethwa ngaye umoya kaThixo. Igama lenkosi malibonke. Si-announce usuku elithi ngemini ethile masize singadlanga bazalwane, sizokhonza singatyanga. Lo mini yimini esicela ngayo umoya ingcwele uyacela. Siyeva uyathini umoya ingcwele uyacela. Kufuneka sibe ngabantu abahlambulukayo sizilungise, because awugalelwa umoya kaThixo apho kumdaka khona. Bonke igama lenkosi. Ncwadi yamaHebhere chapter 4 verse number 13 wakho. Akukho nto efihlakeleyo kuThixo. Siyafana. So yonke into kuThixo imize. Njengoba sicengana nabantu ba fanele ningavumeli ukufika kwedate yokubhaptizo ningazivumanga izono zenu, ningayilungisanga impilo yenu. Ndoba siyazi ndoba kuThixo ayikho into efihlakeleyo. Kodwa uThixo uyakuyeka ubhaptizwe nezinto zakho. Akakuforce uThixo ukuba yeka ezi zinto. Uyakubonisa qha nasi izinto ezingandenza ndingahlali kuwe. Siyeva nazi izinto ezikudisqualifyayo wena ubungene emanzini ufumane ubhaptizo likamoya ingcwele. Uma ngaba uyalibazisa ukuhlambuluka, nempilo yakho yokukholwa iyabambeka, nempilo yakho yokusindiswa iyema once kube khona izinto ezikubambayo. Amen ukhona. Uthi ke lo mbhali funeke simazi uThixo lo size kuye, lo simkhonzayo, uba akukho nto efihlakeleyo kuye. Siyeva akuThixo ayikho into enjani efihlakeleyo. Uyasazi uThixo, usazi nzulu, wazi izinto madoda uThixo esizaziyo thina sodwa ungekho muntu ozaziyo ngomnye. Kodwa uThixo uyazithina ezo zinto. Yaza iBhayibhile imchaza ngoba wazi neengcinga zomuntu uThixo. So awungomuntu ongamhayidela nto ke. Umuntu ofamba xa sowufikile kuye ube open, ube phandle, uthethe izinto efamba usicele zintshe ngoba sinjalo. Ungathi sowufike phambi koThixo kodwa ube nezinto ozigodlayo ngoba luthetha kuye uyamazi kakuhle umuntu. Funda iBhayibhile ke uThixo akho nto efihlakeleyo kuThixo. Now njengoba sizawuthandaza, sithandaza singamakholwa. Xa uthandaza ungayinikelanga inhliziyo yakho. Umculo wakwaZulu weciloko uthi xa sisemthandazweni
sivula inhliziyo. Siyeva inhliziyo ziyathwana emthandazweni, ziyavulwa, zivele izinto ezingahambisaniyo noThixo. Ezo zinto kufuneka uziyeke, uvumelane noThixo ngazo ukuziyeka, ngoba xa ungaziyeki amandla omthandazo ayakuphelela, awuphinde ube namdla wokukhonza uThixo. Igama lenkosi malibonke. Yona le abantu abaninzi bathi sebegijima sebeze kakuhle, uvela izinto abazenzayo bazixele into basoze bazithethe emntwini. Once ivele laa nto angafuni ukuyivuma, angafuni ukuyothoba ngayo, angafuni ukuyithetha. Siyeva, angafuni ukuyixela le nto. Ukungayixeli kwakhe kuzamenza kuphela umdla wokukhoza. Kwanathi abanye bashumayele azonde kwamshumayelo oshumayela ngenhlambuluko, amcaphukele abuye umva, akhangela indawo ezomkhamfatha, akhangela icawe engazuthetha ngesazela somuntu. Siyeva, abantu behamba besenza loo nto, behamba besenza abantu bababhaqwe nguThixo, babaleke kule ndawo, bawukhangela enye indawo beyophozisa le. Ngeke iphele la, iyawuvuka sowufile, ubanjwe nguThixo ngalaa nto, ulahlwe befana uba ulahlwanga, ubungumuntu ububonelelwe uThixo. Ithi iBhayibhile uThixo akho nto emnqabela emfihlakalayo. Davide xa ithetha nabantu balekela kwabafileyo uthi wena Thixo lapho, alikho ihlathi endingazimela kulo ungaliboni wena Thixo. Siyeva, funda sithandaze. Silindelwe ukwenza ingxelo kuye. Silindele ukwenza ingxelo kuthi hayi befundisi uThixo, hayi bantwini. Sizakwenza ingxelo ngendlela esiphila ngayo, hayi ebantwini, uThixo. Siyeva, kulombhali xa sisonke singabefundisi, singabapostile, singabazalwane, siyakhokhelwa, kodwa wonke umuntu uzawunika ingxelo uThixo yena ngokwakhe. Igama lenkosi malibonke. Akekho ozawunikela ngomnye ingxelo. Siyevana bathandeka, akekho ozonikelwa ngomnye ingxelo uThixo. Kona intetho yayithelwa ngabantu ba sizawunika ingxelo, abefundisi bazo ngabo abazawuma phambi kokuthi benika ingxelo. Sizunika ingxelo bani, sizabuzwa wonke umuntu ngezenzo zakhe. Hayi ezulwini awuzuhlutshwa ngabefundisi mabantu ngapha phambi kwebantu. Ibandla lizawunyuka nomoya ingcwele. Uzawubona ngoku xa kuthiwa uYesu nanku evela, akho mfundisi azohambe eqoqa amakholwa akhe. Siyeva, ake umuntu ozohambe eqoqa ntoni amakholwa akhe, bawa amakholwa aphi amakholwa. Akekho umfundisi oqoqa amakholwa akhe madoda. Wonke nomfundisi uyawusihambile esithi elibele noba belithe kwababantu, nina nizawunikelwa ndim ingxelo. Uzawuziyela mama, mina ndimbe, uzawuziyela hayi ezulwini. Njengoba ngoku sancike kakhulu ithemba lakho ebantwini, funeka ufunde ukwazi ukuba apha nje basiphila nje, leyo kunikana isikhundla nantoni ayiveli kuThixo, yethu uhlala apha emhlabeni. Siyeva, uhlala apha emhlabeni. uThixo sifuna singabantwana bakhe. Ubani yena? uThixo. Futhi ufuna siphile intando yakhe uThixo. Sazi into yoba one day sizawunika sonke, akathi abathile, sonke. Akho mntu uzomela mntu pha. Izulu lazi ummeli inguKristu emhlabeni. Siyeva, owesibini ummeli uYesu uthe ndiyawucela kuThixo aninike omnye ummeli wesibini, umoya ingcwele. Uye ke ngokulosiwe emhlabeni ukuze agayide aba bazinikele kwigama lenkosi uYesu. Now tasizobhaptizwa funeke simcele uThixo owazi konke, embule izinto esingamelanga basingene nazo. The iyaba lihlazo nesikizi ukuthi xa uvele emanzini uzibone izono zakho ebekufana uba awungenanga nazo. Siyeva, iyakutyhafisa loo nto, futhi iyakubetha ubomi bakho bonke into yokuthi xa uphuma phaa emanzini ube mntu uzibona izinto ebefama uhlambulukile. Yiyo le nto sithi qala ukuthandazela olaa suku uzobhaptizwa ngalo. Ndincede Thixo, ndilungisele laa nto ukuze ndingaphinde ndithi xa ndiphume emanzini ndizibone ndingenzekanga. Igama lenkosi malibonke. Funda ke sithandaze incwadi yeThesalonike chapter 4 verse number 3. Now kufuneke sizingcwalise, sizilungise, sibe ngabantu abasilungisayo, sisazi uba sizilungiselela ubhaptizo.
sizilungiselela not ubhaptizo qha ukubonana nenkosi uYesu. Sithi xa sisenza ingxelo phambi koThixo senza ingxelo eright nenhle phambi koThixo, singenza ingxelo eyawuthi xa sigqiba kuyenza silahlwe njengabantu akathi bebengakholwa. Igama lenkosi malibonke. Incwadi yabaseThesalonike bokuqala chapter 4 verse number 3 no verse number 7. Now funeke siyazi uba yimpilo yethu and le nto yokuhlambuluka neyokuthetha ayizuphelela kuba sibheke emanzini, izawuba yimpilo yakho xa ukhona. Igama lenkosi malibonke. Yimpilo ozophila ngayo le, because uzawuphila ngayo le nto yokuthi xa uthe wajobheka wangena ebubini ungakhozi ungaqheli ukudumisa uThixo, uliphathe igama lenkosi, ushumayele, uhlabelele, ungamanga kakuhle. Siyefana bathandeka, asizenzi isono, siyajobheka kuzo isono, asina practical wesono thina. Uyangcola umoya wethu, siyeva athi umculo mabala onke awungcolisile umoya wethu. Siyeva asityi sono asikholwa, asityi ntoni xa sikholwa, asityi sono xa sikholwa. Siyangcola, siyajobheka, siyangena ekujobhekeni kumoshakala umoya hayi umzimba. Nindiva kakuhle? Igama lenkosi malibonke. Le nto kuthiwa inhlambuluko bazalwane ayikho kungena ezonweni, siyevana ukungcola uba uaffectwe zizono ongazenzanga wena, siyeva ube sowuconfessa kuthiwa inhlambuluko. Ke ngoku awuzuthi uyahlambuluka kuba sowenze into ebefanele ukuyenzanga, siyeva kuthiwa sisiwo xa sele ungene kuso isono. Kodwa xa ungesityali isono uaffecteke nje umoya wakho, ungcola umoya wakho, sithi liyahlambuluka ikhono. Siyeva le mpilo ke ngoku ubuyenza xa ubheke emanzini, yimpilo eyogcina amakhono, ngoba ukuze ikhono libe right ilungisa likho ngaphandle kokulungisa. Ilungisa umuntu olungisayo, siyeva ilungisa umuntu onjani olungisa. Ulungise xa uphila, uzayiqhela impilo yokulungisa kuba ungene ngako ukulungisa. Kodwa uba ngaba ngoku kunzima kwifoundation yakho ukulungisa, ngeke ufunde ukulungisa sawukhona. Yiyo le nto abantu bathi bakuthola isikhundla benziwe isikhundla ecaweni, babanjwe zisikhundla, babe sebekhonza uThixo ngesikhundla, bakhohlwe bubuntwana bukaThixo. Igama lenkosi malibonke. Ukusindiswa is a process, yinto eyenzeka daily ukusindiswa. Uamen ukhona, yinto ozawuyenza until uyongena engcwabeni, ukulungisa, ukuqhela. Nkosi andithethanga kakuhle, ukhona umuntu ke somnikwa ongumoya ingcwele ozomane kunqande uceba khange uthethe kakuhle pha, lungisana nozibani bakho. Nguye ozokwenza ube noxolo, nguye ozolwa nomsindo wakho, nguye ozokucontrola ukwazi ukuyiphila into efunwa nguThixo. Funda ke le ncwadi verse number 3. Uthanda sibe njani uThixo? Yafuneka siyazi lo uThixo uthanda sibe nyulu. Akasithandi uThixo singekho nyulu. Yintando isiko sesidala, intando yakhe ukuningcwalisa. Igama lenkosi malibonke. Ayonto yamabandla ukuba nyulu. uThixo othanda abantu abamkhonza babe njani. Incwadi kaPetros oqala chapter 1 verse number 15 uthi ka ithetha pha uThixo pha, yibani ngcwele kuba mna ndinjani ngcwele. Izibhalo zithi yibani njani ngcwele. Ngamanye amagama le nto yokuba ngcwele ayonto yenkozo, ayonto yasecaweni, kodwa into efunwa ngoba uthi so once uphume kwi-holiness uthuma ubungcwele. Incwadi yamaHebhere chapter 12 verse number 14, phuthumani uxolo ndawonye nobungcwele. Siyeva phuthumani uxolo nabo bonke abantu ndawonye nobungcwele. Siyeva so kutsho into ezimbini, ubungcwele noxolo awukwazi useparate into ezimbini. Siyeva awunokwazi ukuthi ungcwele kodwa ungenaxolo, ngeke ukwazi futhi uba noxolo ubungcwele ungenabo. Siyeva so kuthiwa ziyaphuthula, kutsho ukuthi izinto ezihamba siyeke ezi bahamba abantu badibane sebengevanga bakhonza abantu. Siyevana enkonzweni bebekade bevana bashiye sebengasavani. Kuthiwa ngoxa kuthena zishiye into ezimbini ziphuthumele. IBhayibhile akho namnye ongayiboni inkosi ngaphandle kwazo.
That means usicela izinto ezingakwenza ngamboni uba uThixo lungisa intando kaThixo ukuningcwalisa. Siyeva ayonto uthi kweli bande endikhonza kulo akufunwa ubungcwele. Wena sowusindisiwe intando kaThixo. Yenza intando kaThixo. Yenza intando kaThixo ufuna ukusingcwalisa uThixo. Njengoba sibheke emanzini ke bazamama siyazilungisa ukwenza basiyogcwaliswa phaya ubulungisa esinayo. Sele singamalungisa thina sibheke emanzini singamantoni masingcwaliswe sibe ngabantu abalungele ukukhonza uThixo. Verse number 7. Kaloku uThixo akasibizelanga ekungcoleni. Akasibizelanga uThixo ekungcoleni. Yona nto efuneke ndiyazi uThixo akandibizelanga phi ekungcoleni. Undibize ndingcolile endisusa ekungcoleni endibeka kwindawo eclean. Eligama lithi holiness lithi ubuclean bendawo. Bithi indawo ekhethekileyo othi xa uzibonela nawe uba ngendilahle ebhebha ndoyika nokunyathela apha ngendlela eclean ngayo le ndawo endibekwa kuyo. So i-holiness ke yinto enjalo bazalwane. Thixo akasibizelanga phi ekungcoleni. Funeka ibe lapha entloko kum ndiphila ndilele leyo kuba uThixo akasibizelanga ekungcoleni. Xa ndingcolile mandikhawuleze ndilungise. uThixo akandibizelanga ekungcoleni. Amen ukhona. Funeka le nto ibe lapha kum egazini iphila apha kum esazeleni sam esokuba uThixo akandithanga nimakholwa ekungcoleni akandibizelanga uThixo. So xa sendinje andingokaThixo ayiyo le nto uThixo andibizele kuyo le sendiyiyo namhlanje. Amen ukhona. Yakugcina ke le nto sowukhonza itenda likho abazalwane ukhonza nabo baphila into abayiphila kodwa uthi mna ndedwa. Xela incwadi kaYoshua athi uYoshua xa ibona uSirayeli akasamkhonzi kakuhle uThixo wathi mna nendlu yam ndiyakumkhonza ke uThixo. Nina ningazenyulela eniyokumkhonza. Nawe usicela into yoba Thixo kweli lizwe labantu abacorrupt uThixo ndibizele ebunyulwini bakhe. Amen enkonzweni. Ngabantu ke aba abayobhaptizwa funeka babe nale nhliziyo nolu lwazi lokuba God is holy, uThixo ungcwele, ufuna bonke abamkhonzayo bengcwele abantu. Amen ukhona. So siyazi lonto, sivuke siyazi, silale siyazi, sihambe siyazi, sisebenze emisebenzini sisazi ba sibiziwe ngubani. Akasibizelanga ekungcoleni. Sibizele uba sibe nyulu uThixo. Verse number 8 is standards. Ngoko ke nawo ongayifuniyo le mfundiso akaxhasi muntu. Nabani ke ongafuni imfundiso yobungcwele akaxhasi muntu kodwa uxhasa abani makholwa uThixo osinika umoya oyingcwele. Kusho ukuthi impilo le yakho xa uyiphila ngaphandle kweholiness awuxhasanga muntu, uxhasa abani wena uThixo osinikayo umoya oyingcwele. Siyazilungisa sishiya izinto efama simbuze uThixo yeyiphi indawo oyibonayo apha kum efanele ibilungile yiveze Thixo ukuze ndifikelwe ubungcwele. Ndiyafuna ukukupliza, ndifuna ukukukholisa, andifuna ukukholisa abantu, ndifuna ukukholisa wena Thixo obona ingaphakathi lapho. Ndizijongile mna andayibona into endingayihlambuluka. Awundincedise Thixo ukhangele nawe ngaphakathi kum undibone uDavide undiqaphele kumendo olungileyo. Xa uthe wayibhaqa loo nto xa sawuthandaza masizingcwalise, masizilungise, masinikele inhliziyo yethu ngokupheleleyo kulo usibizayo. Akasibizelanga ekungcoleni kodwa sibizele ekungcwaliseni bakhe. Cela simeke inyawo sithandaze. Baholi ingcwele siyabulela ekuseni kakhulu sithulise igama lakho uNkulunkulu oyingcwele. Maliphakanyiswe lidunyiswe ngaloku igama lenkosi uYesu. Baba wethu ongcwele siyabulela ekuseni sengathi igazi lonyana wakho lingazihlamba inhliziyo zethu, lihlamba imimoya yethu, lihlambe izingane zethu
Baba wethu unamandla ukuze igama likaYesu Kristu lidunyiswe. Siyabulela Nkosi kakhulu ekuseni waseNazaretha. Siyabonga Nkosi imfundiso igama likaJesu Kristu siyasinikela Thixo wethu namandla wonke. Siyalamkela Nkosi namandla kwasekuseni wethu abantwana onamandla bakho. wonke. Purify us nasekuseni igama Thixo wethu likaYesu ongcwele liphakanyiswe. Kristu Igama Jesu likaYesu waseNazaretha. Khonto sinoyenza Nkosi ime iphumelele ngaphandle kwakho gameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Seni Nkosi Baba wethu onamandla wonke, impilo yethu Nkosi Baba wethu onamandla siyinikela kuwe Baba wethu ongcwele gameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Ngakho Nkosi lithe masiyaleze kuwe impilo yethu Thixo wethu onamandla wonke. Thatha indawo Nkosi nasekuseni, take control ezimpilweni zethu egameni likaYesu waseNazaretha. Singcwalise ekuseni Thixo wethu onamandla wonke, sigcwalise ngamandla kamoya oyingcwele egameni likaYesu waseNazaretha. Sinokwenza nto Nkosi ngaphandle kwakho Thixo wethu onamandla wonke egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Siyehla Nkosi, siyakuthoba Thixo wethu onamandla wonke egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Thatha uqobo lwethu egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Athi Nkosi ohlabelelayo sendinikela ngomzimba, athi ndinikela ngoqobo lwam Thixo wethu onamandla wonke egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi ekuseni Thixo wethu onamandla wonke, zityhile Nkosi ezimpilweni zethu ngobuthixo bakho ongame Baba wethu onamandla wonke. In the mighty name of Jesus we thank you Father, we honor your holy name in the mighty name of Jesus. We magnify your name. Oh, phuma nathi ke Nkosi, sincede imini yonke. Phinde ubuye nathi emalanga yegama lenkosi yethu Yesu. Alethu babalo lenkosi yethu Jesu, uthanda kathi buyise nobudlelwano bokumuntu ukuthi sonke uKristu adabuye. Amen. Siyabulela bathandekayo. Thank you.